Segun miembro di fraccion di AVP Chris Dammers, e opositornan di partido MEP sinta otro banda di sala no ta acostumbra cu crecemento di turismo mayor na 10%. Y tambe a scucha e critica e siman aki di parlamentario pa MEP, esta señor Dangui Oduber, cu ta cuestiona e legitimidad di e cifranan cu minister di turismo ta presenta. Dammers ta kere cu parlamentario Oduber ta faya pa mira e scenario total. Fraccion di MEP, den palabra di parlamentario Dangui Oduber, tin critica riba cifra di turismo cu minister Otmar Oduber a presenta. E ultimo aki dialuna a bisa cu su tocayo di FAM den oposicion no tin suficiente experiencia como politico na momento di haci analisis di cifra di sector aki di nos economia. Parlamentario Oduber a bisa cu turismo a cay cu mas cu 5%. Berdad, na prome kwartaal nos tin un crecemento di 2.2, di cual na luna di maart nos a conoce un caida cu tin su motibonan. Esaki muy principal mirando cu ya nos no tin 4.700 y pico bishitantenan cu a bin lo mester a bin Westin cu no ta no ta cu ta den renovacion, mas cifranan ta mustra cu mayoria di hendenan aki nos no a perde, paso nan a bay otro hotelnan. Awor e parlamentario di AVP ta observa e cifranan inoficial di turismo pa luna di april. Si nos coge Semana Santa na luna di april, nos ta mira un crecemento substancial di 10.6 y por tanto e double digits nan aki, señor Oduber no ta acostumbra cu di tempo di nan gobernacion ora bo mira double digit. Y tambe ora bo purba na educa bo mes sobre nos, varios di nos a bay na e CATA 2014, señor Dangui Oduber tambe tabata sinta eynan, y bo ta mira turista ta wordo verspreid over full e aña. Bo tin actividadnan cu bo ta pone diferente luna, cu un luna e por cay mas cu otro, cu si bo compara otro añanan. Tambe parlamentario Oduber lo a comenta riba un caida di turismo crucero, particularmente 11% den prome kwartaal. Ta mira cu e resto di añanan, bo tin pronosticonan, calls nan cu ta pone cu bo tin aumentonan di lunanan nos dilanti di 25%, cu esakinan ta bay stabilisa su mes, ta bay balansa su mes durante e añanan. Y nos por mira e seriedad di tempo cu nos a aproba aki den parlamento. E parlamento di nos number 8 di aña 2009 cu 2013, nos a saca ATA full for di organisacion, ban bisa diensten, directie di gobierno, asina un compania sui generis, a duna su recursonan cu e mester tin y nos por a mira aña tras di aña desde 2009 tur e cifranan, tur e pronosticonan cu ATA a bin ta haciendo, crecemento di 6%, crecemento di 5%, na final di aña esakinan tur ta dal on the dot. Adicionalmente, no mester descuida e cifranan di Banco Central pa loke ta e seriedad cu gobierno ta atende turismo, segun Dammers. Si nos mira e cifranan cu Banco Central a publica den comienso di prome kwartaal aki, nan tambe ta duna elogio na esaki, pasobra nos no tin e parti di Valero mas cu tabata carga parti di economia, mas nos mira si cu seriedad aki na Aruba cu turismo ta wordo getackle cu e ultimo añanan a balansa e bashi cu, por ehempel, un Valero a laga atras. Giovanni Müller, Noticia Nochi.